Í tímanum í dag ætla ég að fara yfir ákvarðanatöku í assembly. En þetta það sem við gerum þegar við erum að gera if og for og while-lykkjur. Þannig að við viljum að fara yfir nákvæmlega hvernig þessa ákvarðanatökur eiga sér stað í assembly. Þessi fyrirlestur í styttri kantinum og ég að pæla að fara yfir sem sagt hérna heimaverkefni 2 í seinni hlutunum á áfanganum ef það einhver tími eftir. Ég held að það sé líka fínt því að hérna fínt að kíkja aðeins yfir að við erum hérna öll komin af stað í datalab eða ekki. Hvernig gengur annars í datalab? Hvar margir byrjaðir inn í datalab? Flott, mér líst vel á þetta. Þetta ekki gaman? Já. Við erum að halda áfram í kafla 3 en kaflarnir sem við förum yfir í bókinni eru hérna kafli 2 og 3 þegar kemur að binary og assembly og svo munum við taka einn kafla hérna líka þegar kemur að kassing. Við erum semst ekkert að taka neitt voðalega mikið af efni úr bókinni svo að sé alveg tæru. Ég mæli með að lesa bókina. Sérstaklega þegar kemur að assembly því að hérna sá kafli mjög vandaður og vel skrifaður. Endilega kíkja á hann. En Nú erum búin að vera að kíkja yfir hérna sem sagt registerin og þetta ekki bara byrjað að vera ykkar eigin hendur? Það ekki hérna eins og þetta byrjað að vera? Búin að áttu ykkur á hérna samhengjun á þessu hérna? Við erum að prófa. Hver langar að segja hvað þetta er? Hver tilgangur með hérna general purpose registerinum? Við byrjum á því. Nákvæmlega, hendurnar eða... Það sem við getum bara ef við ætlum að gera eitthvað, þá verður að fara hérna fyrst í þetta. Nú erum við ekki að tala hérna floating point tölur. Það eru sér hendur fyrir floating point. Við förum ekkert í það í þessum áfanga. Þau eru sem sagt, þetta eru svona mikið höndum hérna sem eru á örgjörnum, þau eru fyrst aðeins. En við sem sagt erum að setja hlutina hérna beint í þessi register til að geta unnið með sem þýðir samlagning, margföldun og deiling og svo framvegis. Þetta allt sem við setjum hérna í þessi register. Í næsta tíma munum við kynnast betur hérna það sem ég var svona líka við lappirnar sem eru hérna þessi special purpose register sem eru sér hönnu til dæmis til að hérna til dæmis mikið notu til að kalla föll og svo framvegis. En það verður skýrar í næsta tíma. Það sem við ætlum að fara að skoða núna er nýtt register sem kallast flags registerið. Og við ætlum að skoða þessa fjóra bita í þessu flags registeri. Þeir eru fleiri, en við þurfum bara að skoða þessa fjóra í þessu tíma. Nú þannig að hérna, þegar við gerum eitthvað aðgerð, þá viljum við hafa þessi flags register. Og þessi flags register segja til hvað gerðist í síðustu aðgerð. Og við erum með sem sagt hérna, nokkur register, afsækið nokkra bita hérna, sem kallast condition code register, eða hérna, eins og segja, flags registerið. Og ef að síðasta aðgerð hérna, gerðu unsigned overflow, þá þessi biti hérna, carry flag, hann settur á 1. Þannig við getum alltaf athuga, bitum við, hvað gerðist í síðustu aðgerð? Varð hérna overflow? Við erum líka með zero flag. Ef að hérna, registerið sem að hérna, útreikningur sem átti sér stað í síðustu aðgerð endaði 0. Þannig við getum tekið ákvarðanatöku út frá því sem gerðist í síðustu skipun. Svo erum við signed flag. Sem þýðir einfaldlega að talan varð mínustala, eða ekki. Þú komum með einn í signbitan sem þýðir að það búið að segja, já, síðasta aðgerð var að mynda hérna signed. Síðanum við overflow og það signed overflow, þar sem við erum að hérna fara úr plus yfir í mínus eða mínus yfir plus eftir því hvort að talan hérna fór yfir mörkin, ekki satt. Þannig hafa við komið með þessi hérna ákvarðanatöku bita í flagsregisterinu. Það eru fleiri bitar, sumir að þeim eru hérna pínu gamaldags, gerir ráð fyrir því að hérna tölvurnar voru eins og voru 1980. Þannig að því litinu til þá eru kannski minna nota í dag. En síðan eru líka með eitthvað svona eins og parity flag og eitthvað svoleiðis. Við erum með eitthvað svona hluti sem að skipta okkur venjulega ekki dóla miklu máli. En það gott að vita af því að það eru fleiri bitar. Ok, þannig að við skulum skoða núna svona típiska skipanir sem að vinna með sem sagt svona samanburð. Og takk eftir, við erum ekki að taka ákvörðanatöku núna. Nú erum að tala skipanir sem að eru að hjálpa okkur að taka ákvörðun. Það að segja, í sömu tilfellum langar okkur ekki framkvæma skipun sem gerir útreikning. Okkur langar bara að spurja hvernig
staðan á þessu. Eins og hérna. Með þessari assembly skipun sem heitir comparison. Comp. Og hér bara að bera saman þessar hérna tvær staðsetningar. Og þetta hegða sér nákvæmlega eins og sub skipunin. Man eitthvað hvað sub skipunin gerir? Subtract, ekki? Nákvæmlega. Sem sagt, þetta hegða sér eins og að gera mínus en það breytir ekki registrinu. Við viljum ekki að talan breytist þarna inni. Og við skulum hérna prófa að opna hérna notepad og skoða aðeins. Ef ég gerir sub, ja, seti þetta inn, segjum töluna 5 yfir í EX og ég seti töluna 10 yfir í EBX og svona hefðu að reyna að gera þetta aðeins. Að þá ef ég gerir hérna sub L og segi hérna EX, EBX og það hefð sem að þið munu venjast hérna í þessum áfanga og líka ef þið þurfið einhvern tímann að vinna með assembly á vinnumarkaðinum að við kommentum hverja einustu línu í assembly og ástæðan svo að þetta eru svo einfalda skipanir að við hérna við eigum bara allt og einfalt með að missa samhengið, ekki satt ég sé spurning Þetta eru ekki breytur, þetta eru registrin það bara hérna EX bara tiltekin minni í örgjörunum og það verður að vera eitt af registrunum. Það verður semst að vera registrin sem voru á síðustu glæru. Verður. Já, þá eru bara alveg sér raunveruleikanum. Við erum með tvær hendur. Ef þú vilt halda á þremur hlutum þá verður að leggja frá því fyrst. Nákvæmlega þetta. Já, hérna það skil. Sem sagt, það er alveg rétt. Þú ræður hvaða registur og notar hverju sinni. En við erum samt að passa okkur stundum því að suma skipanir gera ráð fyrir því að vist registrar sé með einhverja tölu. Það að segja að þetta einhver flókin aðgerð sem við sáum með hérna markvöldunna, þá búið fyrirfram ákveða hvaða registrar ætti að vera með tölur. Það líka annað sem að hérna kemur líka fyrir og það eru samskipti sem við skoðum í hérna næsta fyrirlestri. Það að segja að við tvö hérna, ef við ætlum að útfæra eitthvað sem svo föll, að þá að þannig að við þurfum einhvern að vera með samskiptastaðal sem segir ég ætla að tala við hérna, þess, eitthvað fall og ég ætla að gera ráð fyrir það skilir mig einhverju. Og þá þarf að vera svolítið hérna, svona púsluspil sem segir að þú mátt nota þessi register en þú mátt ekki nota þessi register eða þú voru að skila þeim í það sama ástandi og, hérna, og ég liti fá þau. Og það eitthvað sem skoðu betur í næsta fyrirlestri. Ánað þess að spurningu, hver þetta aftur? Ok. Þannig að það sem ég mæli með að gera aldrei að segja eitthvað eins og aldrei að gera þetta. Aldrei að lýsa bara hvað skipunin gerir því að við gefum núll fyrir þetta. Okkur alveg sama að þið skiljið akkurat skipunina. Það sem skiptir máli eitthvað eins og að segja breytan A jafnt og 5. Það að segja við erum að setja í samhengi. Sem þýðir að ef það haldið áfram að gera eitthvað hérna fyrir neðan, segjum að það verið gert hérna eins og add, l, og segjum hérna 15 við EAX hérna fyrir neðan, þá viljum síðan sjá hérna a er, plus jæmt og 5 plus 15, afsaki hérna, 15. Þannig að það getur verið þægilegt að sjá núna bara til þess að það 5 plus 15 eða jæmt og 20. Þannig að í samhenginu vitum við að það orðið 20 í þessari skipun, En ekki bara að þið viti að þessi skipun lagði 15 við, ekki satt. Því að við verum einhvern veginn að reki okkur niður í gegnum alla kóðan og séði að þetta niðurstaðan. Ekki. Við munum skoða fleiri svolítið dæmi þegar að þið kemur. En hér getum við sagt að við erum sem komum með BS í 10 og takk eftir að þótt að þessi tala færi hérna í annar registir á meðan, þá getur samhengi ennþá verið að við erum að vinna með eitthvað A, eða ekki. Þannig að Þetta A þýðir ekki registri að X, þetta þýðir að við erum að vinna með eitthvað sem við köllum A, eða ekki. Alveg svo við erum með eitthvað hlut hérna, ef við setja hérna penna hérna á milli handana, þetta ennþá saman pennin. Það bara spurning hvar við leggjum hann. Og ef við gerir subtract, munið þá í hvaða röð þetta gerist? Nákvæmlega, við erum með hérna, þessi setni B, og dreif frá A, svona,
ekki þetta sem varst að nefna? Eða fyrir nákvæmlega. Flott. Ok. Þannig að hérna getum við sagt að þetta verið sama sé að 10 mínus 5 sé jæmt og 5, ekki satt. Þannig að þessu leitinu til þá erum við búin að fara gegnum þessa skipan og sjá hvað að gerast. Loka niðurstaðan endar hérna í Sydney. Nefnum þetta sé intelsyntaxin, hann snýst það við. En við erum bara að kenna þetta svona, við erum að kenna AT&T-syntaxin og þá þurfum við bara að muna að það Sydney sem að fær niðurstöðuna. Ok, þannig að hér getum við sagt að eftir þessa línu, og ég ætla að leifa mér að setja hérna í línu fyrir neðan, þá getum við sagt að B jafnt og 5, sem hefði jafnvel hægt að vera að segja hérna svona að hekki. En það þýðir að við erum búin að ákveða hérna að B núna jafnt og 5. En segjum að hefum bara vilja skoða þetta, við viljum ekki endilega reikna út og enda með 5 hérna í lokaniðustu, við viljum ennþá vera með 10 hér. Og það það sem þessi kompskipun gerir. Hún bara framkvæma aðgerðina, hún ekki að vista aðgerðina, það segja, viðstöðuna. Þannig að ef við breytum þessu hérna í komp, að þá eftir þetta hér, þá býr ennþá 10 eftir þessa skipun. Þannig að hann bara að skoða hver munur náðum. Nú skulum aðeins pæli, af hverju myndum við vilja gera þetta? Af hverju myndum við vilja framkvæma skipun sem að hérna herma eftir subtrakt án þess að framkvæma subtrakt og ástæðan svo að við viljum setja þessi hérna þessa bita hérna í flagsregistrin við viljum sem sagt setja bitana sem hefðu gerst líka hefðu gerst mínus en við viljum að þið stillist hérna eins og ég hefði framkvæmt mínusin og þegar við skoðum þetta hérna þá sjáum við erum komið með carry flag það þýðir að vera eitt hérna þá þýðir hann fékk lánað hérna út fyrir bitaði ekki eins og við fórum yfir hérna einu tímanum þar að segja, við erum hérna að fara yfir í mínus í raunni zero flag þýðir ef að niðurstaðan 0 og ef við pælum í því hvenar verður eitthvað jafnt og 0 það þegar að sama báðum megin ekki en þetta fín leið til aðdua það sama talan þar að segja, zero flaggið orðið hérna 1 Sigurum með sænbitan sem segir hvað? Það var á mínustölu. Og svo erum með hérna overflow sem þýðir að þetta var of stórt. Við fórum allan hringin, ekki satt. Og þetta eru mjög mikilvægir flaggar því að hérna, við getum sem sagt hérna, tekið ákvaranir út frá þeim og við munum skoða það á næstu glærum. En áður við gerum það, þá ætlum ég að sýna ykkur líka aðra skipun sem í sama flokki og þessi kompskipun. Og það hérna testskipunin. En hún alveg svo komp að þýlitinu til að hún vistar ekki niðurstöðuna en hún hermer eftir and. Sem þýðir að ef við hérna höfum sett þessa skipun hér svona og sagt hérna test þá það eins og hafa sagt A og B. Ef við höfum verið með and hérna þá eini munurinn að B hefði núna varða sama og það sem kemur út af þessu, ekki satt. En þetta bara framkvæma aðgerðina án þess að vista niðurstöðuna. Og það sem við græðum að þessu að við getum séð þessa hérna tvo bita sem zero flaggin á, sem þýðir einfaldlega er þetta sama talan, eða sign bitin á. Og þá erum við ekkert að pæli sko, við erum ekki að pæli einu sérstöku og það það sem að skipta svolítið miklu máli hérna. Sumir vilja setja þetta í samhengi þar sem að segja, já, ég ætla að gera and af því að þetta alvöru andaðgerð. En stundum erum við bara að skoða eitthvað og við erum bara að pæla einhverju vissu sem þýðir að þóttu sjáum and, þá ekki endilega það að við okkur vantaði and, við erum bara að tekka einhverju. Og dæmið þetta þegar hérna, fólk gerir and á sömu tölu. Hvað gerist þá? Það kemur sama talan út. Af hverju myndum við vilja gera það? Kannski höfum bara áhuga að vita, þetta 0? And við 0, 0 er 0, gefur okkur zero flag. Þannig stundum við bara að ratu að sérstaklega, ég myndi okkur í ykkur lúpu, niðurstaðan orðið 0. Og þá bara að ratu að, með test, andið að gefa okkur zero flag. Sama með sign flaggan, þetta orðið mínustala.
Þannig að taka eftir að assembly skipanir sem notar eru ekkert endilega í því samhengi sem að, hérna, við erum að vinna í. Þetta bara til að athuga þennan eina flagga. Ok? Hvernig sérðu það? Já, spurningin hvernig hérna, sjáu hvað eru að taka ákvörðun á eða? Nákvæmlega, og það það sem við erum að fara í núna, til dæmis á þessari glæru. Í, þetta svona einfaldasta skipunin, og það sem við erum að byrja á henni, og hún segir, og takkja eftir að hérna, ég ætla nefna að það eru margar svona skipanir, svo sé að þær eru. Þær eru bara byrjunin, sé að koma alltaf sömu endingarnar hérna niður. Og þetta virðist eru flókin tafla, það mjög einfalt að muna hana alla, án þess að þurfa hérna að leggja mikið á sig. Þetta semst sett skipunin og þessi sett skipun segir ef eitthvað skilir þér, þá ætla ég að setja gildi í destination. Það að segja ég ætla að setja eitthvað hérna í þetta hérna register. Þetta hérna vinnur sem sagt bara með eitt bæt, þannig að hérna, það ekki að segja ég ætla að setja eitthvað stóra tölu, þetta verður alltaf að eitt bæt. En taki eftir, við förum bara aðeins yfir þessar endingar, að þeir eru alltaf eins. Fyrir alla skipanir sem að vinna með hérna ákvarðanatöku, það alltaf sömu endingarnar. Eð stendur fyrir equal, sem sagt, er það sama talan. Og ef þetta equal, þá þýðir einfaldlega zero-flaggin er á. Hún alveg sama hvaða skipun setti zero-flaggan á, svo sé að tæru. Þess vegna séum við að stundum hérna svona ákvarðanatöku fyrir neðan, sem passar ekki við skipunum fyrir ofan. Að það bara þau eru að pæla í flöggunum. Ok. Þannig að hérna, ef að zero flaggin er á, þá mun að setja tölu hérna í destination. Afsækið, þá mun að setja flaggan afsækið í destination. Sem væri það 1 eða 0. Síðan erum við not equal. Og það þýðir einfaldlega að það ekki zero flaggi á. Hér sign, sem sagt set sign. Og þá bara að segja, þetta neikvæð tala? Þannig að ef að signbitin á í flagsregistrinu, þá hérna á að setja 1 í destination. Svo kemur not sign, sem bara hreinlega þetta sé ekki neikvæð. Greater, þetta sé stærra. Greater equal, þetta sé hérna meira jafnt og. Svo kemur less og less equal. Takk eftir hvað einfalt að muna alla þessa hluti bara með að segja, þetta equal, þetta ekki equal, þetta hérna greater equal eða less equal. Þetta mjög einfaldar endingar og við ættum alltaf að geta þuliðar allar upp bara hreinlega með að nýta okkur það að segja er þetta meira að minna og svo framvegis. Síðan erum við hérna nokkra hérna möguleika fyrir neðan sem eru fjórir og það above, above equal, below og below equal. Ég segi spurning. Má sjá, hvar ertu? Í set G, þú ert að tala hérna. Stoppa mig. Greater. Þessi hérna. Já, fyrirgjöf, hérna, synonym eru sem sagt hérna, þetta eru sem sagt hérna sömu skipannar með hérna, sem þetta verður að sömu vélamálskipunum, sömu binary tölum bakatjöldin, en við eru líka með þessa skipannir hérna. Það að segja, Takk eftir að set greater, set not less equal, sem er náttúrulega bara þýðir að sama nema bara hérna að neytun á það. Það gott og bentið við á þetta. Hérna, það ætti náttúrulega vera, það ætti náttúrulega vera lítið less hérna líka. Það að laga það. Þetta þýðir að sama, en það hérna alveg svo að segja þessi equal, set zero, það að spurja bara er þetta zero. Þetta þýðir bara nákvæmlega sama í assembly og hinaskiparnar og verður á sömu binary skipun. Ein eða sem sagt hérna vélamálskipun. Og við erum stundum með hérna þessar endingar líka. Þetta svona meira nota en við gætum séð þessar ef að hentar við samhengið, ekki satt. Ok, ég var skoða pínu dæmi hérna hér. Og við skulum segja til dæmis hérna að við ætlum að gera set set equal SX og það er náttúrulega að vera LC, ekki? Low, við erum sem þetta að þetta eitt bæt. Við erum að hérna, vísa þá að þetta sé eitt bæt, low hlutan, hérna af, ég að snúa svo við?
Nú alveg. Nei, var ekki svona. Einhver sem einað mann það. Nei, alltaf gaman að spyrja og við erum fullt af fólki og engi getur sagt hérna hvort rétt. Það allt í lagi. En nú ætla ég að spyrja ykkur, hvað endar hérna í LC þá? Góð spurning. Spurning hvað þýðir LC? Nú ætla að fara yfir það bara örstnögt. Ef ég geri hérna, segjum, move L og við skulum taka töluna hérna 0x, AA, BB, CC, DD. Það getur, nú ég bara hérna búa til einhverja binary tölu og ég að setja henni í, segjum, hérna, EDX. Nú bara velja eitthvað handa hófi. Og segjum núna, að ég ætla hérna að vísa í sem sagt vissan hluta. Ef ég segi núna hvað var að segja? EDX hvað inn í þessu registri núna? Nákvæmlega, þessi tala hérna. Ef ég var að vísa í hérna AX eða afsakið DX svona Hvað þá inn í DX? Nákvæmlega. Það hérna 0x CCDD af því að þetta hérna eru 16 bitar af sem sagt hérna EDX. Þetta svo vísi hlut af lóanum þín. Nei, ekki. Þetta eru allir 32 bitarnir. Hér að við vísa í neðri 16 bitarna. Var einhver leið til að vísa í efri 16 bitarna? Nei, nákvæmlega. Og ef ég geri núna hérna í DL, það var ekki LD. DD, nákvæmlega, af því að við erum að vísi átta bitana sem eru neðri átta bitarnir af DX. Og ef við gerum hérna HD, nákvæmlega, þá var hann 0x. CC, af því að það voru að vísa í efri 8 bitana. Eina leiðin fyrir okkur til að vísa í efri 16 bitana að skipta þeim hérna niður í þessa neðri hérna og síðan að nota þessar. Ok. Það nú aðeins skýrara þá þessi register? Flott. Þannig að það sem við erum að segja hérna að niðurstaðan sem að kemur úr þessari skipun sett equal. Nú erum að tala þegar þetta equal, þá zero flaggin 1, eða ekki. Ef zero flaggin 1, þá voru að segja, þetta sama talan af því að niðurstaðan varð 0. Hvað kemur þá hérna inn í þennan? Sama talan af hverju? Já, sem sagt, ef að hérna A og B eru sama talan og það kemur 0 út úr niðurstöðunni, í þessum tilfelli þá náttúrulega kemur aldrei 0 ef að þessir hérna ekki í báði 0. Nei, þetta síðasta skipun, takk eftir, eftir þessa skipun, þá búið að setja flagsregistrið, þess að bregðast við niðurstöðunni úr síðustu skipun. En það var ekki síð? Það ekki, síð hérna. Ja. Þetta bara registr sé. Þetta hluti af ECX. Þetta sem sagt neðstu 8 bitarnir af ECX registrinu. Hvað kom það? Ég bara ákvað að nota, bara nýja hendi, bara nýta mér það, sko. Nota allar þess að auka hendur. Hvað kemur hérna inn þá? Nákvæmlega 0. Af því að ef að þetta zero hérna, flaggurinn, eða þess að ef zero flagg er ekki sett á, sem ekki gert í þessu tilfelli, að það niðurstaðan hérna, úr þessar aðgerð var ekki 0, þá zero flaggin 0. Ef að niðurstaðan hafi verið 0 úr þessari hérna aðgerð, þá zero flaggin orðin 1 sem þýðir, já, það varð zero sem þýðir að niðurstaðan sett hérna yfir. Ef þetta hefði verið svona þá hefði þetta ennþá verið 0 en það ekki fyrir hefur gert þetta hér sem að and á milli tvekja 0 verður 0 og þá hefði þessi hérna orðið 1 af því að zero flaggin var 1. Segja spurning. Já, þetta, þið flöttið upp fyrir mig. CL, flott, ánægður að heyra það. Manstu eitthvað líka að hljóma undarlega, HD og svona,
Flott, takk alveg fyrir þetta. Ok, þá öll að fylgja þessu hauki. Þetta ákvarðanataka út frá síðustu aðgerð og hann að setja 1 eða 0 eftir hvernig hérna, hvort niðurstaðan var sönn eða ekki sönn. Sem sagt, það var að bregðast við flokkunum. Jó. Nei, sem sagt, registrin eru alltaf EAX, EBX, ECX og EDS. EDX og svo hérna sem sagt ESI og EDI fyrir Source and Destination Index. Og svo með hérna EBP og ESP. Þú mátt nota EAX upp í EDX hvernig sem En EDI og ESI eru aðeins öðruvísi, því viljum við sem ekki vísa því hérna neðru og efri hlutan af þeim. Og síðan það hérna EBP, sem base pointerin og ESP, þeir eru special purpose, sem þýður að þeim ekki nota þá í útreikningu. Ok. Af hverju þetta var 0? Jó. Nú skulum bara hérna kíkja á það. Ef við gerum inn í binary og sem skulum segja þetta sé hérna svona. Ef við tökum niðurstöðuna úr þessu hérna, þá sjáum við að þetta 0101, eða ekki, sem 5. Og þá spurðum við, þetta 0? Nei, þetta ekki 0. Og þá kemur 0 hérna út. En þegar við settum 0 hérna báða megin, þá hérna var þetta allt 0. Niðurstaðan var 0 og þá var zero-flaggin jafnt og 0. Þessar kom 1 hérna út til að segja já, niðurstaðan var 0. Þetta eitt register og eitt biti fyrir hverja tegund af hérna hluti, svo zero-flag, signed-flag og svo framvegis. Hvernig við sjáum niðurstöðuna? Sem sagt hérna, nú að þannig að registerið, Við erum ekki að vinna með það, ef við værum að, eins og þið muni gera, að steppa ykkur í gegnum assembly-skipunnar. Þessi þýðir að við erum að keira inn assembly-skipun og sjá niðurstöðuna. Þá verður alltaf með til hlýðar hérna flagsregistrið og það mun sýna ykkur niðurstöðun alltaf jafn óðum. Það mun alltaf sýna 1 eða 0 á öllum þessum flöggum. Já, ef þú ert með hérna, ef þú ert að steppa í gegnum. Eins og við erum að gera þetta bara blaði, Þá verður að vera með til hliðar, já, þetta stillir þessa bita svona. Eða sem þú færið zero innan flaggið ef að niðurstaðan 0 og svo framvegis. Við erum aðtuga í gamla daga, þegar fólk var að hérna, læra assembly og nota assembly, þá var þetta venlega kallað svona blue sheet, af því að skipaðnum var svona fáar að hérna, pössuða eitt svona blátt blað, og venlega blátt á litum. En hérna, í dag þá var þetta svo mikið að skipunum, að þetta koma hérna, í þúsundir blaðsiða hérna, doðröntum, þessu mikið sem það að pæli. Og við erum bara að læra örfa á skipanir, bara það sem við þurfum til að skilja efnið. Og það kemur alltaf fram hjá hverju einni skipun, hefur hann áhrif á hérna flagsregistrin og hvað hann getur haft á, áhrif á. Það eru til skipanir sem hafa engin áhrif á flagsregistrið, sem því að þóttist keirum þessa skipun, þá niðurstaðan úr skipunni þar á undan, en þá til staðar í flagsregistrin. En við erum alltaf að vera með þetta hjá okkur. Önnur spurning. Hérna, já, þess að flöggin eru eitt register. Það hérna, spurning hvort það verið best fyrir mig bara sýni þetta snöggvast með einu dæmi. Og segjum hérna eitthvað svona. Hann á örgulega eftir að optimize eitthvað, þannig við þurfum að slökka því. Svona. Ég vil fá 32 bita forrit og við skulum optimize ekki neitt.
og ég vil kalla það hérna hello. Það ég kom með forrit sem prentar út 20 og ef ég keyri það hérna í debugger, skulum aðeins sjá, þannig að sjá hvað umhverfi með líka inn í þessu. Og hérna skipanar og ég ætla hérna hérna keyra aftur svona step instruction hérna koma þetta svona svona sem sagt, ég keyriði núna þetta forrit þetta eru skipanar ég núna í þessari línu sem að gera eitthvað subtract og ef við kíkjum inn á registerin hérna fyrir neðan þá sjáum við hér staðan á registerunum í forritinu mínu Og hér e-flag sem hérna flagsregistrið og það bara sýna, sign flaggin á og svo hérna interrupt flag sem að skiptir okkur engu máli í þessum áfanga. Þannig ef við keyri inn að skipinu viðbútt og kíkja aftur á niðurstöðuna, þá sjáum við hérna ennþá sama staða í flagsregistriðinu. Það bara eitt registrið með mörgum bitum. Keyri inn að skipinu viðbútt og svo einhverju tímapunkti hlýtur hérna, já, að breyta hann stöðunni hérna af því að af því að þessi skipun hérna var add og niðurstaðan var að breyta af því að niðurstaðan var að breyta hérna niðurstöðun á flagsregistur hjálpar þetta aðeins við munum kíkja miklu betur á þetta seinna sko, ég vildi bara aðeins að sína þetta meira live en þá sjáum við hér flagsregistrið sem inniheldur hérna sem sagt inniheldur þessa bita sem segja til hvað gerist í síðustu skipun Ok, einhverja spurningar út í þetta? Þetta hjálpar aðeins að sjá þetta svona? Við munum kíkja betur á þetta seinna. Setur ekki karri, þannig að ekki nota það, þannig að ég er ekki út í þetta. Nei, það ekki karri hér í þessu, en við skulum frekar halda áfram hérna. Og það eina sem gerðist á hérna við þessa skipun að flagsregistrið, sem að hérna væri hérna bakvið tjöldin eins og kallast hérna e-flax áðan hann allt inni komið bita sem segir að það sé hérna zero flag í þessu, sem þýðir bara einna bitunum í þessu hérna registeri orðin einn og sá biti þýðir zero flag ok svara þetta spurningunni eða Ok, þá hérna skulum halda áfram. Ok, jump skipanir. Við skulum byrja á hérna unconditional jump og það þýðir einfaldlega að við munum hoppa til í kóðanum á einhverja nýja staðsetningu, alveg sama hvað. Það engar ákvarðanir hérna. Og það sem gerist að við erum að taka þá hérna hopp yfir á staðsetningu í minni, annarkvort út frá nafni sem er þægilega fyrir okkur mannfólki til að skilja, eða þá hérna sem sagt með registeri og skulum taka dæmi hérna ætla að hoppa frá hérna einhverju staðsetningu minni þar að segja við erum keyra einhverju skipun sem segir ég ætla að hoppa hingað í línu þetta hérna í minnu að bæt hérna .l1 munið að baku þetta .l1 er bara einhver adressa þetta bara þannig að þessi þægilega fyrir okkur að sjá já þetta hérna staðsetning l1 í staðan fyrir að segja 0x og svo einhverja svaka runu ekki Það sem við getum líka gert að segja að ég ætla að hoppa yfir í staðsetningunum sem geymd hérna í þessu registeri. Þannig við erum að segja að ég ætla að fara þarna í minni og halda áfram vinnslu á þessari staðsetningu. Við getum líka sagt að ég ætla að halda áfram vinnslu í adressunni sem hérna í minninu sem að EAX að vísa í. Og við getum alveg hérna tekið dæmi. Segjum að hérna, við séum bara með akkur þessar hérna skipanir og ég ætla að setja það svona saman. Og ef ég myndi gera þetta hérna og ég myndi segja hérna jump og myndi segja hérna segjum bara l1, þetta getur verið bara hérna kallað end jafnvel að ef við verðum eitthvað hérna sem myndi heita end hérna fyrir neðan þá myndi vera þannig að hann myndi keyra þessa skipun svo þegar hann keyri þessa skipun þá myndi bara hoppa hingað og myndi sleppa þessum tveimur
Einu sem hann segir, hann fara að hoppa inn á end og það hér og heldur áfram vinnslu. Þetta það sem við köllum go to, eða ekki í hérna, eitthvað eins og C og C++. Hvað sérðu? Eitthvað sem bara break í C++. Break? Já, í raunni. Þetta gæti gert bara, þeirra gerir break, þá gæti gert bara jump. Nefna hérna, jú, þetta myndi til dæmis verða til við akkurat break. Hoppa bara beint út úr lúpunni. En við erum með líka svona ákvarðanatöku á jumpskipunum. Sér þýðir að við erum ekki jóð og það hérna bara jóð fyrir jump. Svo bara ákvarðanataka. Alveg eins og síðast, það e fyrir hérna equal, signed, not signed og svo framvegis. Svona getum við gengið niður listan, báðum ein, nákvæmlega sömu endingar með settskipunni. Einu munurinn að núna ef þetta satt, þá mun hann hoppa yfir þessa nýju staðsendingu og keyra þar. Annars mun hann bara halda áfram að keyra næstu skipin fyrir aftan. Getur útskýrt aðeins betur seinasta og gleðum undan? Já, hérna. Ef að hérna adressan, munum að þetta eitthvað stærri minni. Já. Skulum segja hérna, þetta var á staðsendinguna 0x, 08, 0, 08, skulum bara segja hérna 08, 08 bara til að hafa eitthvað. Og þá myndir skrifa hérna 0x 08 08. Þannig að þetta svona stytting á að þurfa að muna hérna sem sagt adressuna. En segjum að þetta væri gert til dæmis svona. Myndir gera hérna movel 0x 08 08 yfir í hérna ECX. Og þá geti sagt hérna ECX og myndir gera nákvæmlega sama. Því að það eina sem að segja, ég ætla hoppa í adressu 08 08 eins og stendur í þessu registeri og það stjarnar hérna undan. Hver er þá munurinn á? Svigon, hvað sérðu? Hver er þá munurinn á til næstu? Já, munurinn að hérna, ef ég setja þetta inn í minnið sem þetta bendir á, svona, þá að segja hérna, segjum að ég segja hérna með movel og segjum hérna 0x50 og ég ætla að setja það hérna yfir í ECX, svona, Og segjum ekki stærri minni hérna lengst fyrir ofan, einhver adressendur sem 0x50 í minni. Og eftir að ég framkvæmi þessa skipun, þá þýðir það einfallega hérna ECX inniheldur núna sem sagt hérna, skulum segja þetta sé 0. ECX inniheldur núna sem sagt töluna 0x50. Þegar ég segi hérna, ég ætla að taka afrit af þessara tölu hérna inn í minnið sem ECX vísar í, Þá þýðir að við erum að fara upp í minnið, þetta sérst að finna línu 0x50 í minninu, bara eins og vera með stíla bók og fara í línu nr. 50 og setja þar inn 0x 0808. Sem þýðir að ef ég hefði verið að vísa semst í bara SX, þá að vísa í 0x50. En ef ég að vísa með svigunum, þá að segja, já, ég farði minnið sem þetta vísar á og náði töluna það. Sem þýðir að það fyrir upp í línu 50 og segja já, Það þessi lína sem, þetta tala sig á farinni og það það sem að hérna jumpið fyrir í. Nákvæmlega. Hérna að vera að vinna beint með hérna registerið, hér að vinna með minnið sem að hérna registerið vísar í. Já, sem sagt, hérna, segjum að ég með Þetta það sé að vinna með, ég held í hendinu minni það sé að vinna með. Ef ég sett sviga utanum, þá ég, eins og ég sé að halda á einhverju minnismiðan sem segir, já, hann þarna, hluturum sem ég vil vinna með. Þannig að þetta vísun, eða bendir á staðin sem. Nákvæmlega, þetta pointer. Nákvæmlega. Ok. Þá hérna, þá eru komið sem sagt ákvörðunartöku sem þýðir að ef ég fæ að henda þessu hérna út, Seta aftur hérna inn í 0x08008. Ef ég hefði breytt þessu hérna og segjum ég hefði sett þetta sem hérna í jump equal, svona, og síðan sagt hérna 0x08008, og þá að segja ef þetta sama, þessi, ef þetta hérna 0 sem kemur út úr þessu, Þá að hoppa hinga og halda áfram vinnslu, annars á að halda áfram að keyra skipana hérna fyrir neðan. Þetta bara sérst, á ég að
að hoppa eða á ég ekki að hoppa? Ekki? Er hérna, er það tvípunktur eftir? Já, hérna, með nöfnin þá það hérna alltaf tvípunktur. Við getum alltaf gert það svona, sko. Þannig að við þurfum ekki að muni einhverja minni staðsetningar. En við skulum hérna kíkja nokkur svona tilfelli, hvernig þetta í raunveruleikanum. Og nú það þannig að hérna, þegar við erum að búa til forrit, að þá vera skipan það baku tjöldin, þær vera raðaðar upp á mjög misjafnan hátt eftir hvernig kompælir að reyna að gera þetta hraðvirkara. Það sem við ætlum að gera við ætlum að reyna að minka sem sagt optimization, þannig að sé aðeins þægilega fyrir okkur að sjá samhengið. Og við getum ekki búið til beinar svona if-setningar í assembly, heldur þurfum við að gera þetta með sem sagt hérna með því að nota go-to, nota assembly skipanir. Og ef við notum hérna framsetningur eins og bókin að fara yfir þetta, að þá myndum við endurrita þessa if-setningu með go-to skipunum svona í C. Þetta náttúrulega ekki falleg framsetning á C, þetta bara svona til að átta sig á hvernig það lítur út, en svona myndum við horfa á þetta áður þetta fer yfir í assembly til að einfalda þetta. Og þá erum við þess að hérna, við erum if-skilirði sem segir ef þetta hérna satt, þá ætlum við að keyra það sem hérna inn í þessum slöfisugum, annars ætlum við að keyra það sem inn í þessum slöfisugum. Ef við myndum horfa á þetta í C og svona án þess að sjá assembly, að þá er þetta eins og að segja, ég ætla að taka hérna skilirði mitt og setja það í breytuna T og svo ætla að segja ef skilirði mitt er hérna, gengur ekki upp, þá ætla ég að hoppa yfir í false sem þýðir hann hoppar hingað og keyri sem sagt hérna false hlutan sem var hérna fyrir neðan. Annars ætla ég að hérna keyra sem sagt þennan hluta og hoppa síðan yfir í done, hérna yfir false hlutan. Þannig við sjáum við þurfum alltaf að svona hoppa yfir hluta, við erum alltaf með einhver hopp hérna hér og þar sem að passa að einn hluti sem keyriður en ekki hinn, ekki satt. Einhver spurningar við þessari glerju? Já, við getum nota go-to, var búið að segja ykkur frá go-to. Það eiginlega gott, því að ef þið notið go-to þá það hérna nánast undantekningalaust vitlaust að gera það. Því að þetta hérna, go-to stór hættulegt fyrirbæri. Það margir sem að skrifa hérna kóða sem mjög slæmur með að nota go-to. Þannig að það var mér að skrifaði pappir hérna sínu tíma sem að var bara það hérna að go-to væri slæmt. Og mjög margir hafa hægt að nota go-to eftir það og mörg forðunum hann sleppti að vera með go-to. En það eina sem þýðir að við getum sett eitthvað eins og svona false tvípunktur eða eitthvað nafn og tvípunktur og sagt þetta á að hoppa hérðan hingað og halda áfram keisluð þaðan. Það erfitt að fylgjast með hvað að gerast og við getum alltaf notað föllið eitthvað annað í staðinn. Þess vegna óþarfa að nota go-to. Já, séð það spurning? Hvað séu, getum við hoppað tilbaka? Já, hann getur hoppað upp og niður. Þetta hérna, það eru einhverja takmarkanir hvernig getur hoppað, náttúrulega ekki í assembly, þá getur hoppað hvað sem En það hérna, í C þá eru svona einhverja takmarkanir, þegar þú ert að hoppa okkur furðulegan stað til dæmis, út fyrir fallið eða eitthvað svoleiðis. Þá má það ekki. En eins og ég segi sko, það Þetta í fyrsta sinn, þá færi bara þyngra nammi sem kannski getkasta. En hitt skjávarpa nokkur sinni. Ok, en við sjáum þá, við erum sérst með þessi hopp, go-to hopp. Og ef þau eru að nota go-to í raunveruleikanum, þá að fyrsta sem forritar að segja býtu, þessi maður kann ekki að forrita. Því að einu skiptin sem að hérna go-to svona eiginlega löglegt hérna stýrikerfaforritin og við einhverja mjög sérhæfðar aðstæður þar sem allir eru með mjög stranga reglur að hvernig það notað. Þannig að ef þið er að pæli hvort þið er að nota go-to ekki, þá er nei. Ok, það er eiginlega mjög ólíklegt að þið þurfi nokkuð tíma að nota go-to. Nota bara if og hérna for, while og allt þetta í staðinn. Til þess er það. Svo eru þið svona djók forðunumál sem lélegustu skipin í öllum heimi, sem er svona æðislega, hún heitir come from. koma frá okkur í línu. Allavega. En ef við tökum dæmi hérna. Þá erum við til dæmis þetta dæmi hér, þar sem við erum að taka við einu argument og taka eftir að svona myndu skrifa forrit sem segir að
sem við gerum LS, bíl og eitthvað texta fyrir aftan. Þá sá texti sem kemur aftan, hann kemur í þetta hér. Voruð þið búin að sjá þetta áður? Þetta sést bara hérna fyrsti argument af forritinu, eins og mínus L eða mínus eitthvað, það kemi hérna sem fyrsti og annar og þriði og svo framvegis parametr. Þannig hérna að segja, ef að við ætlum að umbreyta þessu hérna integer yfir í, ASCII yfir integer, A2i, ASCII 2 integer og seta hann í A og svo ætlum að búi til hérna B og segja ef A minni 0, þá ætlum að segja B jafnt og mínus A, annars ætlum að segja hérna B jafnt og A og svo skila tölunni B. Og ef við kíkjum á þetta í assembly, þá myndi það líta svona út, við sleppum einhverjum skipunum innan fyrir á. Og takk eftir, þá erum við komp, sem að segja, hérna, ég ætla að taka minnið hérna í 0x18 ESP. Og þetta að hafa áhrif á þá hérna parametrin okkar. Og hér hérna, tökum við eftir að 0x18 á ESP, það búið að gefa okkur það A-ið okkar. Þannig að A-ið geymt hérna minni sem að þetta að vísi, sérst 18 bætum fyrir ofan, eða 0x18 bætum fyrir ofan ESP. B-ið okkar staðsett hérna í 0x1c eða 0x1c bæti fyrir ofan ESP. Þá búið að gefa okkur hvori hvað. Og svo kemur þessi komp-skipun hérna sem að gera sem sagt hérna comparison. Og það bara aðdúa. Ef ég hérna dreg 0 frá sem sagt A, og takk eftir að hljóma kannski svolítið undarlega að segja að draga 0 frá A, eða ekki? Og takk eftir að þetta comparison, við erum bara að pæla niðurstöðunni. Og þá segir hérna, jump not sign, sem þýðir einfaldlega ef þetta ekki mínustala, þá ætla að hoppa hérna yfir í 804834, sem hérna niður í. Annars ætla að halda áfram vinsluna niður. Þannig að segjum að hérna ef þetta mínustala, þá ætla að hoppa hingað og keyra kóðan hérna fyrir neðan. Annars höldum við bara áfram keisli hérna inni milli. Þannig að sjá, hér fer hann niður, keyri mínustöluna, sem hérna mínus A. Annars keyrum við þennan kóða, bara sleppum þessari skipun og bara gekk ekki upp. Og þá erum við að halda hérna áfram niður, þannig að við komum niður á jumpinu hérna, sem segir, ég ætla að hoppa yfir þennan hluta sem sagði að þetta væri mínustala hérna. Og það oft sem þessi snúast við í svona if-setningum í assembly. Já, við skulum skoða þetta bara aftur. Hér vorum við að athuga, það minni 0. Hér erum við að skoða flagsregistrið til að taka ákvörðun og þá segir við, ef þetta hérna sérst, ekki 0, afsaki, ekki 0 til að fara hérna niður, þá hoppum við hérna niður á þennan stað og keyrum þessa skipanir. Annars keyrum við það sem hérna milli, sem þá hinn hlutin, og þegar hann búinn að keyra, þá þarf hann að hoppa yfir hlutan sem að hérna keyrist enn fyrir neðan. Við myndum ekki vilja að þessi keyrist og þessi. Við viljum að þessi halda áfram hérna neður, eða ekki. Og hann veit að hann hoppa út af neður. Já, takk ég eftir að það kemur fram hérna. Þessi ekki jump á 804834C sem hérna. Sist, þessi adressa það sem hann halda áfram. Já, það stendur líka hérna. Við myndum að hoppa hérna og hingað. Þannig við tökum alveg eftir að þetta nákvæmlega adressa sem kemur fram hérna. Hvar í minni ætlum við að halda áfram? Ekki, hérna, ef ekki taka pásu með sýnist hérna, fólk þurfa hann að halda. Jæja, þá erum við hérna að halda áfram. Nú erum við bara að fara yfir allavega hvernig svona if líkjum líta út. Við sjáum það ekki til neitt sem er if í assembly. Þetta bara saman, hérna, svona saman safn af assembly-skipunum sem að púsla þannig að myndi virknina sem okkur vantar. Og það segir sig sjálft að við gætum púsla þetta á mjög marga vegu og þetta myndi gera það saman hérna megin. Þannig að við getum alveg búist við því, sérstaklega í raunveruleikanum, að assembly-skipanar sem við sjáum, að það líkjast ekkit akkurat kóðanum, að þið er búið að umbreyta þeim svo svakalega mikið til að gera hraðvirkar og svo framvegis. En nú skulum við kíkja á hérna do while loopur. Nú þannig að do while hérna náttúrulega eitthvað sem þið þekki úr C og C++ sem eru bara while-lykkjur sem að gera eitt einu sinni áður að gera while-lykkjuna. Þannig að hérna við þurfum ekki að hérna hafa sama kóðan fyrir utan og síðan inn í while-lykkjunni. En ef við umbreytum henni, þá mútum líta svona út. Við værum sérst með það sem á að keyra
Síðan myndum búa til ykkur breytu sem að hérna atúa nákvæmlega hvaða hérna pröfu skilyrði við ætlum að vera með og svo segir ef þetta skilyrði hérna ennþá til staðar þá ætlum að gera go-to hérna upp í luppuna og framkvæma þetta aftur. Þannig að nú erum búin að umbreyta þessu yfir í svona frekar ljótt C og C++ en þetta framkvæmir þessa luppu fyrir okkur með go-to sem að líkist meira assemblinu. Þeir eru svona nokkurn veginn að sjá þetta fyrir ykkur í assembly þekki. Þeir eru eitthvað jump sem fara alltaf hérna upp ef að þetta skilir þeir ennþá til staðar. Og vælúpur, það eru mjög svipaðar. Þá eru komið hérna sem sagt vælúpu með pröfuskilirði hérna inn í svigum og svo eitthvað sem á framkvæma. Þangað til þetta skilirði náttúrulega liðið. Og ef við umbreytum þessu, þá getum við sagt að þetta eru bara eins og að vera með if skilirði hérna fyrir ofan, eða ekki. Þetta bara if og do while hérna fyrir neðan. Þannig hafa komið sérst if skilirði sem spyr hérna skilirðið ekki gengið upp, þetta alltaf neitun á því og þá séu bara go to done og það mjög algengt að þið sjáu þetta í assembly kóðanum sem þið fáið í hendurnar að þetta öfugt við skilirði sem að verið að spyrja. Þessi, erum með skilirði hérna öfugt til að hoppa yfir og inn í lúppunni þá það sem sagt hérna trú. Þannig að hérna not trú og hér trú og þá lúppar hérna inn í. Og þetta svona fín leið til að átta sig á þessu inn á milli að já, þetta vælúpa, bara þegar við erum að sjá þetta hérna koma fyrir inn í assembly kóðanum. En eru eitthvað spurningar út í þetta? Þetta ekki svona... Jó, ég segja spurning. Hvað svæði sem hann getur vísað í? Getur hann skipt nokkra lúpa og veit hann hvað lúpa á að fara í? Já, spurningin sem sagt, hvað með svæðin? Ef við erum með marga lúpur, hvernig veit hann hvaða lúpa hann á að fara í? Í nöfnin hérna, eins og þetta hérna lúp, tvípunktur, þetta eitthvað sem við verðum að nota bara í þessari glæru, en ef við myndum skoða hvað kompælarinn býr til, þá býr hann venlega til bara eitthvað sem heitir punktur L1 og svo punktur L2, punktur L3. Þannig að nöfnin þar eru mjög mörg og þau eru mjög kryptísk af því að þau heita bara punktur L1 og okkar svoleiðis. Þannig að það má vera með eins mörg leipúlið viljið. Þannig að hann getur hoppað alveg hvert sem ef þetta sama nafni, þá náttúrulega hann hoppa sama stað, en ef við erum með tvær lúpur, þá geti fyrri lúpan vera með, kannski, fyrri lúpan geti verið með L1 og næstum erum með hérna L2, þannig að það ekkert mála að vera með fullt af go-to-um og fullt af leipúlum. Já, í hverju einu forritinu hafa mismunandi nöfn hann á? Venjulega þannig að hérna, ef við kíkjum bara aðeins yfirstíð með þetta hérna, ef við gerir dis, afsakið hérna object dump minus d á hello, það sjáum þetta allt hérna í assembly, ætla að henda þessi fyrir less, og við skulum fara í main fallið. Svona, hérna er main. Takk eftir að hér bara eitthvað sem heitir main, tvípunktur, eða með hotclaw með þessu tilfelli. Og síðan þegar við sjáum hérna einhverju eitthvað eins og print, þá allt í henni kemur hann að print effið með nafn. En ef það if-setning, þá hefur náttúrulega vera með hann einhver starinn inni. Hvar þetta? Þú vorum með, hann ekki með if-setningu hérna einhver star. Hann hefur losað sér við hana því þetta var augljóstu þegi. Hann hefur optimasað hann í burt. Þannig að hérna, ef það eru if-setningur og forlíkjur, þá myndum við sjá bara fleiri svona nöfn hérna inn í kóðanum. Þannig að það eru nóga svona nöfnum. Það hérna, við getum búið til eins mörg og við þurfum. Ok, þá skulum við kíkja á dæmi. Það sem við erum með forrit sem að hérna, eins og áður tekuðu parametir og breytir ASCII to integer sem við ætlum að taka töluna sem við setti inn í forritið og setti inn í times. Svo ætlum að keyra þessa hérna vælíkju sem framkvæmir þessa margföldun hérna með times og gerir mínus mínus. Þetta myndi líta svona út í assembly. Það sem við erum með hérna að EX búið að gefa okkur það að það sé times breytan okkar og EDX er fact og síðan erum við hérna eins og við sjáum, það búið að setja 1, move 1 yfir EDX, það það sem gefur okkur þetta hérna fakt, af því að það búið að setja 1 hérna inni, það gefur það ekkert samhengið þurr upp í staðið, þú veist,
fakt geti farið hérna milli registera og svo framvegis með tímanum. En allavega út frá samhenginu þá getum við séð strax eitt fyrir netti x og vitum að kóðin lítur svona út, þá vitum við þetta fakt. Svo sjáum við, hér gerir hann test og svo segir hann jump less equal. Það að segja, það snýr hérna þessu við, að þetta hérna muniði öfugt við, skilir hérna, þetta sérst if-setninginu sem þetta hoppa yfir fallið ef þetta hérna ekki satt og þá segir við hoppa yfir í 8483DC sem hérna fyrir neðan. Þannig að þá segir hann, já, ég ætla að sleppa við vælíkjuna ef að skilir ekki til staðar. Ef að times meira en 0, þá heldur hann áfram bara í næstu línu hérna fyrir neðan og gerir markföldunna sem hérna við fakt sinnum jafnt og times. Og þá búið að segja hérna times í EAX og þá fáið niðurstunni við ETX. Síðan framkvæmur hérna sub til að draga hérna einn af times. Og takk eftir að hann hefur að nota strax á eftir sub flagsregistir. Það segja jump not equal. Þannig hérna verið að segja ef að hérna, ef þetta ekki orðið sérst 0, ef þetta ennþá hérna, ekki equal, takk eftir að það stangast alveg á við það sem stendur hérna ekki. Stendur hérna not equal, en hér eru að sjá meira enn. Og það að þetta gerir það sama. Þannig að þá segir hann not equal og ef að þetta ennþá ekki 0, þá hoppar hann hérna upp í línu 804.83.4 hérna upp og framkvæmur markfölduna upp á nýtt, aftur og aftur og aftur. Ekki, spurning. Já, spurningin sérst, ef þetta yrði mínustala, það getur ekki orðið ekkert frekar en hérna hér, sko. Þannig að auðvitað ef að talan yrði mínustala, þá myndi þurfti hann að fara bara alla leið og overflow og byrja upp á nýtt. en að því að hérna við erum búin að hanna forritin að það í huga, að þetta yrði ekki mínustala, þá þetta ekki að vera að klikka. Jú, alveg svo ég sé og sé plus, bara ef þið hérna passið ykkur ekki á þessu skilyrðum, að þá getum við lent í því að þetta hérna bara fara í lifu. Eins og eitt dæmi sem að við séð fólk gera óvart. Hvað ef að hérna times var unsigned og þetta hérna ætla að vera hérna minn en mínustala, eða ekki álíka. Að þá allt í nú gæti verið að þetta að fara upp í ykkur rosla háatölu, eða ekki. Af því að þá var allt í nú orðið plústala en ekki hérna mínustala, þetta orðið unsigned. En við sjáum að það svona ýmislegt gæti gerst inn í þessum expressionum. Eru eitthvað spurningar út í þessa glæru? Nei, ok. Þá skulum við kíkja á forlúpur og við sjáum að forlúpur eru náttúrulega með eitthvað svona initialization svæði. Hvað ætlum að prófa og það sem ætlum að uppfara. Og svo hérna búkin af því sem ætlum að keyra. Og ef við umbreytum þessu yfir svona go-to, þá sjáum við að þetta er eiginlega orðið bara hérna eins og if og while sett saman, eða svona do while saman. Þannig við erum komið hérna það sem að setja upp hérna fyrir ofan. Við erum komið if skilir okkar, hvort að ég hérna hoppi fyrir dönn eða ekki. Og síðan erum við lúpun okkar hérna inni, það sem við erum með hérna if skilir hérna neðst sem er að segja ég ætla að hoppa upp í lúpuna. Þannig við sjáum þetta er nákvæmlega sama að skoða með do while og if, nema bara búið að sama þetta í eitt stórt svæði sem við hérna sem líkist núna forlíkjun okkar. Ekki? Og ef það eitthvað fleiri spurningar til þennan hluta, þá ætli ég að hérna, kynna ykkur fyrir nýri skipun. Og þetta er hérna mjög skemmtileg skipun. Hún heitir Conditional Move. Og hún virkar alveg eins og move skipunin, nema munurinn að við erum komið hérna skilyrði. Það framkvæmir ekki þessa move skipun nema ef að skilyrði gengur upp hérna. Hann er komið sé fyrir framan move-ið, þannig þetta er Conditional Move, til dæmis equal og þá segir hann ef þetta er sama þá á að taka afrit af s yfir í hérna r sérst frá sorsinum yfir í hérna register en ef skilir er ekki framkvæmt þá sleppir hann að gera framkvæmis aðgerð þannig við getum sagt ég ætla að stilla þetta register ef skilir er gengur upp og svo erum náttúrulega með alla sömu endingarnar eins og síðast equal, not equal, signed og svo framvegis en ég var að tala hérna above equal, below og below equal síðast. Þetta eru sem sagt unsigned tölur.
Þetta unsigned tölur sem að hérna að vinna með með þessu skipunum hérna. Okay. Þessi skipun, hún hentar rosalega vel í hluti eins og ternari operatorinn okkar spurningamerkið. Við getum umskrifa ternari sem svona hérna skilyrði. Það að segja þetta segja if og við ætlum að gera go to í false og svo framvegis. Þetta rosalega massíft það sem bakvið hérna semst eitt svona if else skilyrði. En með því að nota sem sagt hérna conditional move að þá getur þetta verið nákvæmna sam og það að framkvæma bara þetta hérna conditional move til að segja hvort skilir að skila. En við sjáum að þessi ternari okkur gæti orðið af einni svona einfaldri skipun í staðan fyrir að vera marga svona skipanir. En if skilir hérna sett upp á þennan hátt, það að segja með ternari. Við getum umskrifað þetta sem svona breytusamsetningar og hoppa síðan á stilt á hérna if skilirinu hérna, hvort að við höllum að geyma tölna ekki. Hver eru spurningar þetta? Já, flott. Já. Þú getur annað else fyrir aftan þetta. Ef við ætlum að gera annað else, sérst, það talað með ternary eða bara svona almenn? Já, sko, með ternary þá hérna, gætur þú sett annan ternary inn í einn af þessum. Það verður rosalega ljótt og ég mæli ekki með því. Já, en þú getur alveg raðað inn í fullt af... Já, en ég myndi mæla gegn því að þá útlitið á því orðið hræðilegt. Þannig að notaðu frekar þá hérna bara if else, bara alvöru if else í staðinn fyrir að nota þetta hérna. Þetta bara spurningum að reyna að gera þetta skýrt. Nei, ekki. Og það ekki skýrt þeir eru búin að setja marga inn í hvort annað. Ok. Þannig að þá eru komið þetta conditional move og við getum framkvæmt þetta bara með þessari C-move skipun sem var hana á glærinu á undan. Þetta sem sagt fyrirlesturinn í dag. Þannig að hvað eru mikið tíma auka? Eru við... Hvað séu, korter? Korter 20 mínútur, það flott. Þá höfum við nógan tíma til að klára að fara yfir heimaverkefni 2, sjá lausnirnar á því. Þannig að hérna, ég ætla að byrja að spyrja, einhverjar spurningar út í efni sem vorum að fara yfir núna? Sérst, assembly skipandi, hvernig ákvarðan að taka á sér stað? Að gera skoðum við spurningar eða eitthvað sem þið viljið vita? Hvað er náttíkvæðan? Einu per ofan, hérna. Glæra 15, ég sé ekki alveg nöfninu, þú segir til. Þessi, já. Fyrirgjöfum. Já, var það ekki fyrir neðan hérna? Hérna. Hérna, já. Hér. Já, men... Já, sem sagt, hérna, þú veist að segja, times minus 5. Hérna. Já, þú veist að segja, þetta verið times, jæmt og times minus 5. Já. Já, þú veist að, ef þú ætlar að minka alltaf á 5 skrifa fresti, þá hérna... Þá bara nákvæmlega sama. Þetta bara spurning hvað gerist í flagsregistrinu. Náttúrulega, við viljum að þessi kóði og þessi kóði geri það sama. En hugsa þá kompælirinn þetta, fattar já, ég get alveg haft bara þarna, Já, það kompælirinn sem fattar að það gáfulegt að nota jóðan eða hérna. Þannig við erum að tala að hérna, skilirið sem að hérna, kompælirinn þarf að gera að passa að þetta sé sama virkni í assembly. Hún þarf ekki endilega að framkvæma nákvæmna sömu aðgerðir svo lengi sem það hegða sér 100% eins. Þannig að það það sem skiptir máli. Ef að kompælari býr ekki til assembly kóða sem að framkvæma nákvæmna sömu virkni, þá þetta ekki rétt. En það ekkert sem segir að hann þurfum endilega að gera sömu aðgerðina. Menna við getum umbreytt þessu hérna með jafnvel algjöpru og okkur og svoleiðis og umbreytt röðinni. En hérna, svo lengi sem að hérna, það geri það sama, þá það jafngilt. Og það það sem skiptir máli. Og það hérna, það margt sem að gerist í assembly kóðanum í sérstaklega í dag, af því að hérna, assembly kóðin, það fullt af öryggisköllum sem að verða til, af því að tölvan vinnur svona.
Við erum að vinna svona en við sjáum kannski ekki hvað að gerast bak við tjöldin og það fullt af öryggisköllum sem hefur átt sér stað í assembly kóðanum. Og það getur verið af því að það eru skipanar sem ekki að vera það eða þá hérna að eins og gert í dag það bætt við auka skipunum til að passa upp á öryggi. Það til dæmis notið Windows 8 með service pack 1 eða Windows 10 þá búið að bæta við fullt af auka assembly skipunum til að reyna að gera öryggið miklu betra. Og það bara til að tryggja sig ekki að fara út fyrir virknina sem að hérna var upphaflega hugsuð. Þannig að það eru fullt á svona aðstæðum þar sem að þetta hafa áhrif. Við erum að það skiptir engu máli hvað við okkur líður vel í einhverju svo C eða JavaScript eða einhverju svona háum forritunarmálum. Þetta alltaf það sem gerist bak við tjöldin. Þetta staðurinn sem að hérna fullt af vandamálum kom upp á. Af því þetta það sem gerist, ekki það sem við sjáum hérna fyrir ofan. Og við munum skoða aðeins meira af því hérna í öðrum fyrirlesturum, til dæmis hvað hægt að gera sem betur fyrir að búa að koma veg fyrir mjög mikið að því en hérna en það mjög mikið áhugaverðan hluti sem gerast þetta. Eru eitthvað fleiri spurningar? Ég annað þetta. Já. Já, ef þú vilt bera saman eitthvað annað en 0, þá varstu bara hérna, passa upp á hérna, djömpskilirið síðan skoða réttu flaggana. Þannig að segja þetta væri hérna þetta væri hérna minni 0 eða kálika, þá þurftu að snúa við og segja jump signed eða ekki, eða kálika. Þannig að við þurfum alltaf bara að passa skipunum síðan framkvæða sama hérna fyrir ofan. Í heimaverkefnum sem þið fáið, þá fáið þið venjulega hérna, þá gerir ekki ráð fyrir því sé að skrifa sem skipanir, heldur fáið það sem skipanir og eða útgera hvað að gerast. Fylla inn í eyður og svo framvegis. Þannig að þið getur fengið til dæmis forlykju eða vællykju sem vantar inn í og þið að fylla inn í hana út frá assembly skipuninu. Ok. Ef ekki þá að kíkja hérna á heimaverkefni 2. Ætla hérna rétt að segja. Skulum hérna